الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وذرنا ومولانا محمد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، ولا تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mahuli manga palanggungan ha agama. In mawdu' sin kitaniyu bihaun, amun manga sila manusiya' malummi' in lawm jantung nila. Yaun ha lawm sin jantung nila in iku-iku, in iggil, in giging, in ihid. Yaun ha lawm jantung nila in takabbur, in riya', in suma'a, in hawuggu, in hawatil. Hati niya in manga pakaradjaan ini, amu ini in manunaw sin amal ibadat sin manusiya'. Hati niya in agi sin Nabi ta Muhammad sallallahu alayhi wasallam, إياكم والحسد، إن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. Ibut ha ummat ku, ayaw sila mag-iggil iban magjangki, iban maglimut. إن الحسد, in pag-iggil, pag-iku-iku, pagjangki, يأكل الحسنات, kumaun sin karayawan nila. كما تأكل النار الحطب, biya' sin kaun sin kayu ha rurungulan niya. Amu yadtu in banda' sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hati niya maksud, malugpas in ibadat natu', bang in kaawnan natu' nag-iipat sin manga pakaradjaan yadtu. Iban awn hadis sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, لا يدخل الجنة نمام. Di' makarindas, makasud pa lawm sin surga' in tau magpanglimut. Hati niya maksud didtu, papahallian kaymu sin Nabi ta Muhammad karna' di' siya hikarayaw. Karna' hambuuk siya dayn ha manga lassun ha lawm jantung sin manusiya'. Dayn ha sabab yadtu, ini in maksud sin kabtangan, subay in yadtu hallian iban layuan. Labi luba, amu in magbuhi' kaw sin pakaradjaan sin tau. Buhiun mu in dusa sin tau nahinang niya, yadtu liyangan sin agama. In agi sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, من عير أخاه بذنب لم يمت حتى يعمله. Hisiyu-siyu tau, hipanuysuy niya in dusa sin taymanghud niya, pa hambuuk tau, pa hambuuk tau, labi siya dayn sin giyagadjihan, ayaw siya masusa, di' siya patayun sin Allahu subhanahu wa ta'ala ha dunya ini, bang di' na amuna jumatu kaniya in piyagsuysuy niya. Bima'na subay da kaw mahalli' ha kabtangan mu. Adakala in kabtangan mu yan ini, hipanglarak mu pa taymanghud mu, atawa magbungkal kaw sin ini kakahinang niya, na in kabtangan mu yan magbalik siya kaymu. Sabab mayta', di' magkaramatay. Laung sin manga tau nakauna, in suli' iban kisas di' magkaramatay. Dayn ha sabab yadtu, in laggu' sin biyayta' sin Mahasuchi Allah. In agi niya, Di' kaw daakun sin Allahu Ta'ala, ayat niya lawm sin Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim. Amun imiyan kaw pa tau na marayaw sa kami yan dayn kaniya. Marayaw kami laung niya dayn kanila. Bang awn tau diyungug mu, in siya labi marayaw dayn hambuuk tau, in yadtu maglanggung sila iban sin Iblis. In Iblis la'natullah alayhi, imiyan siya pa Mahasuchi Allah. Ha waktu siya pasujurun sin Tuhan ta Rabbul Alamin, in agi niya, أنا خير منه, marayaw aku dayn kan Adam. Na bang in kaawnan, hati niya, in yadtu kaupihan ta, bat wayruun na umbul satu kita ra kuman, way na marayaw kita ra kuman, way na dungugun ta kita ra kuman, na wayruun piyagbiddaan ta iban sin Iblis la'natullah alayhi. Damikkiyan, liyangan sin agama Islam in mangjaga-jaga kaw. Liyangan. Ayat, Bismillahirrahmanirrahim. ولا تجسسوا. Ayaw kamu magjaga-jaga. Bang mu yadtu nahinang, in agi sin Mahasuchi Allah ha lawm sin Qur'an, أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. Unu laung sin Allahu Ta'ala, mabaya' kamu kumaun unud sin taymanghud niyu halu' na, kahukawan niyu siya. In maksud didtu, biya' da kiyaun mu in unud sin taymanghud mu halu' na. Bang mu siya jiyagahan, bang mu siya tiyumbi', bang mu siya iku-iku, bang mu siya igil, iban jiyangki. Hangkan yan palayuan kaymu sin sara', sin agama Islam, sabab mayta', mapaysi' kaw ha adlaw kiyamat. Iban in Allahu Ta'ala malanug, in agi niya, إن الله طيب, in Tuhan malanug, لا يقبل إلا طيبا. Di' niya kaw taymaun bang kaw malummi', subay kaw malanug. In jantung sin manusiya', di' tumampat in unu-unu katan bang siya malummi'. Dayn ha sabab yadtu, na bang siya malummi' na, nasakit in jantung sin tau yan. Na bang siya nasakit na, awn tendency niya matay. Na bang siya miyatay na, ballug-ballugan kaw ha dunya, patay na kaw ha pamandang sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Di' na misan magpisngak, di' na. Hangkan yan palayuan kaymu in manga parkala' yan. Hambuuk yan hikamatay sin jantung. In agi Ibrahim Adham, اشتغلتم بعيوب الناس. Jagahan mu in kaaiban sin tau, hipanuysuy mu in kaaiban sin tau. وتركتم عيوبكم. Tinggalan mu isab in kaaiban. Tumtum, ha? Ayaw na kaw magjaga ha tau katan, ayaw kaw magsinu-sinu ha hinang sin tau, sa' in payuhi baran mu. Bang kaw ha lawm waktu ra, nag-iibadat da baha' kaw, himihinang da baha' kaw daakan sin Tuhan, nakaupi da baha' kaw ha bakas sin Nabi ta Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amu yadtu in payuhi. Oo. Sabab mayta', na, in surgaun ikaw, in narkaun ikaw, in dihilan karayawan ikaw, in siksaun ikaw, in mapatay ikaw, in sumud pa lawm kubul mu isa-isa mura ikaw, in patindugun ha adlaw kiyamat ikaw, in tajakkihun masigpit iban maluhay ikaw. Bang kaw tau balakkal, ayaw kaw magjaga sin katan unu-unu sin tau, ayaw. Sa' in payuhan mu, baran mu. Baran mu in payuhan mu, mayta'? Sabab ha adlaw kiyamat in makuntara mu, baran mu ra. Sabab mayta'? Sumaksi' katan in anggawta' mu ha adlaw kiyamat, aku laung in simud iban dila', piyanglimut niya. Aku in simud iban dila', aku laung in jantung, piyanghutub-hutub niya pa mangi', sumaksi' na yaun katan kaymu. Na, hangkan bang awn payuhan mu, baran mu. Hikamatay sin jantung sin manusiya', laung ni Ibrahim Adham, اشتغلتم بعيوب الناس, jagahan mu in kaaiban sin tau, وتركتم عيوبكم, tinggalan mu isab in kaaiban mu. Hikamatay sin jantung sin manusiya'. Na bang siya matay na, na ballug-ballugan kaw, kusug-kusugan kaw, kasay-kasayan kaw ha dunya, patay na kaw ha pamandang sin Mahasuchi Allah. Hangkan yan pahallian kaymu sin Nabi, iban pahallian kaymu sin agama Islam. Sabab mayta', sabab malaggu' in kamumulahan niya apabila awn kaymu. Iban di' da tumup iban tumampat. Bang kaw nag-ibadat pa Tuhan, padanua in atay mu. Bang kaw nag-ibadat pa Tuhan, paagara in atay mu. Ampa bang in kaawnan mu nag-ibadat, sarta' in ha lawm jantung mu isab yaun, awn virus niya, na itungan magsulang-saling da siya. Hati niya maksud didtu na magsama-sali siya katan. O, amu yadtu in biya' manga ini tungud sin maglimut, tungud sin magpitna, na in magpitna malaggu'. Hati niya, malaggu' dusa sin tau magpitna. Misan pa in kaawnan niya bunnal, daakan sin agama Islam, hipatapuk in kaaiban sin taymanghud mu. In agi sin Nabi, من ستر عيب المسلم, hisiyu-siyu in kiyatapuk niya, kiyatamingan niya in kaaiban sin taymanghud niya Muslim, ستر الله عيبه يوم القيامة. Tamingan atawa ini hitapuk isab sin Allahu Ta'ala in kaaiban niya ha adlaw kiyamat. Pag-anad kaw magtapuk sin kaaiban sin taymanghud mu, ha supaya ha adlaw kiyamat, hitapuk isab sin Mahasuchi Allah in kaaiban mu. In magpitna malaggu' in dusa niya, in agi sin Mahasuchi Allah, الفتنة أشد من القتل. In magpitna, malaggu' in dusa dayn sin namunu' kaw tau. Mayta', tampan na kaw laung niya suba', ayaw sadja simud sin manusiya'. Na biya' diin na bang in pitna mu yaun bukun bunnal? Hangkan yadtu kiyangānan, misan pa in kaawnan bunnal, di' da kaw manjari magbihadtu. Liyangan sin agama Islam. Na biya' diin na, bang awn padiyahan mu sin suysuy mu pitna ampa siya nakarungug. Nakarungug ampa niya yadtu, nabunnal da isab, na, hati niya nakadamage pa kaw tau. In laggu' sin dusa niya, labi dayn sin namunu' kaw tau. Hangkan na bang awn tau mawn kaymu magdā sadja tumbi', magdā sadja hupit-hupit, magdā pitna, duya. Di' aku laung mabaya' magdungug kaniya. Sabab mayta', adakala in ikaw kasupikan, adakala in ikaw malapay, ayaw. Bang in kiyaun sin tau yan kaymu, bat nagdara tumbi', iku-iku, iggil, nagdara hupit-hupit, larakun in hambuuk taymanghud, bat siya in pinakamarayaw, ayaw, duya. Ayaw kaw mabaya' tumayma' kaniya, sarta' pag-istigfar kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mataud manusiya' biya' yadtu in kakahinang nila. Hangkan na yadtu liyangan. Na damikkiyan in magtakabbur, amura. Way na maingat siya, way na dayahan siya ra, way na maingat magbichara siya ra, way na bunnal siya ra. Allahu Akbar. Di' mabaya'. Ampa in lummi' sin atay duwa. Laung hi Hasan al-Basri. In agi niya, إذا وعظ أنف. Bang mu siya sahawihun, bang mu siya hinduan, bang mu siya baytaan in siya nalaung, dugalan siya kaymu. Na in tau yadtu malummi' in atay niya. وإذا وعظ أنف. Apabila isab siya laung niya magbichara in kabayaan niya, dungugun mu, matayma' mu. Allahu Akbar. Na, hati niya maksud didtu in duwa parkala' tu, lummi' sin jantung. Na in manga siyabbut ta ini, virus of heart, iggil, giging, iku-iku, ihid, jangki, takabbur, riya, sum'a, hawugu, hawatil, pitna. Amu ini in lummi' sin jantung, pupurun niya in ammal mu. Na bang awn ammal mu, na bang wayruun. Yadtu bang awn ammal mu, na bang wayruun. Makaulung kaw, sabab mayta', na, amu yadtu in pahallian sin Nabi ta Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hangkan, ayaw kaw magpayu ha pagkahi mu, payuhi in ginhawa-baran mu, sabab in magkasannangan ikaw, in magkabinsanaan ikaw. Bang in tau balakkal, subay niya tu kapahaman, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Mura-murahan, piyapagbarakat sin Tuhan. Hawpu'-hawpu' bichara kabtangan, muna-muna in piyatumtuman namu', baran namu'. O, na bang sawpama awn naka dungug na insya Allah bang man isab mahinang hidayat pa lawm jantung sin tiyap-tiyap hangkatau, amu in bang sawpama awn kaniya, kahallian niya, na bang sawpama way pa, di' niya na mahinang. Piyapagbarakat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, mura-murahan bang man awn mapusu' natu', mahinang sabab suluhan hikahidayat sin Mahasuchi Allah katu', insya Allah. وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.